Ёлдашларым. Отур, отур. Къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны айтагъан бир гьадиси бар. «Иннал уламаа варасатул анбия», – деп айтып, алимлер пайхаммарланы варислеридир деп айтып. Шу мадраса къурабыз деп айтып, Жюнгютейде башлап къурмагъа герек, болмагъа герек. Жюнгютейден уллу алимлер чыкъгъан, Юсуп къади йимик, сонг да мунда кёп шайыхлар охугъан деп айтып, бизин шу ишге ругьландыргъан Арсланали дадам, шу ишге бизин тюзледи. Арсланали дадамгъа Аллагь рази болсун, я Аллагь. Арсланали дадам бизин бу ишге тюзлегенден къайры, Жюнгютейде болмагъа герек мадраса деп айтып айтгъандан къайры, оьзю сёз якъдан да, авуз якъдан да юрегибизни алып да, сонг да акъча якъдан да, гьар биз чарасыз болуп, онда-мунда къыргъа чыкъма тюшген гезиклерде оьзю онгайы бар заманда Арсланали дадам бизге кёмек этип юрюдю. Бугюн биринчилей мен баракалла билдиремен Арсланали дадамгъа мунда гелген саялыгъа, бизин бу мажлисни безендирген саялыгъа. Арсланали дадам, сизге Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Сизин де ихтиярыгъыз булан башлап, мен Арсланали дадамгъа сёз бермеге сюемен, къардашлар. Отур, отур. Тумай, отур, отур. Отур, отур. Баракалла. Аллагь рази болсун, я. Отур, отур, Тумай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلقنا، الحمد لله الذي خلقنا وصورنا وشرفنا وشرف هذه الأمة. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь, бизин яратгъан, сурат этип, инсан этип, сыйлы этип яратгъан. Аллагь бизин шу умматдан, Мугьаммад пайхаммарны умматындан этген Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала сюйген буса гьайван этип, жан этип, жанывар этип де къоюп да болур эди. Бизин Аллагь инсанлардан этмакъгъа, Аллагь бизин муъминлерден этмакъгъа, бу динге тюз этмакъгъа, оьзюн бизин яратмакъгъа, шогъар минг, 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 минг Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагь оьзю берген ниъматгъа шюкюр этегенлерден бизин этсин, я Аллагь. Бу Гьюсейин гьажи макътады, Аллагь рази болсун, я Аллагь, сизин Жюнгютей жамаатны атындан. Мен сизин булан сыйлы болгъанман, Жюнгютей жамаат булан. Жюнгютей жамаатгъа Аллагь рази болсун, неге тюгюл Дагъыстангъа ругь гийирген, къуват гийирген. Бу динсизлер, капирлер тутуп межитлерин де, клублар да этип, бусурманланы янчып, таптап турагъан заманда чыгъарып, къолундан да алып, бойнуларына синдирип, ислам агьлугъа ёл ачгъан, межитлени гёрсетген, ачма герекли къайдасын да гёрсетген Жюнгютей жамаатгъа болсун, я Аллагь, Аллагь рази. Шол эркекликни этип, атын узатмагъа гьали башлагъан, сонг да гьали мадраса да ачып, ичинден алимлер де чыгъарып, бир дагъы да сиз шолай ишни гёрсетсегиз, бу дагъы да арив болажакъ. Неге? Ахыратны сыйлылыгъына илму булан етише. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа эте болгъан: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», – деп айтып. Аллагь, дюньяны яхшылыкъларын бер бизге, ахыратны яхшылыкъларын да бер, Аллагь, бизге, бизин жагьаннемни отундан да сакъласын деп айтып, Аллагьдан тилей болгъан. Шу дуаны кёп де сюе болгъан. Дюньяны яхшылыгъына нечик булан етишме бола? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «من طلب الدنيا فعليه بالعلم». Ким дюньяны талап эте буса, илму алсын деп айтгъан. Завод къурмакъ учун, машин къурмакъ учун ва дюньяда, масала, электростанция къурмакъ учун, гьар не зат къурма сюе буса да, илмусу тарыкъ бола. Илму булан дюньяны сыйлылыгъына етишме бола. Шо кюйде дюньяда яшайгъан адам, 60, 70, 80, 90 йыл яшайгъан адам, даимлик абзар ахыратгъа Аллагьны алдында бармакъ учун, шонда талайлы болмакъ учун, бу саялы да илму тарыкъ. Алимлер тарыкъ. Алимлер ахыратны ёлун гёрсетеген, Аллагьны разилигине нечик етишме бола, Пайхаммарны суннатын нечик тутма бола, ахыратда уллу даражалар нечик къазанма бола, шо ёлну гёрсетеген алимлер бола. Дюньяда динни илмусун билмек учун алимлеге гьажатлы болагъанда йимик, ахыратда да, къыямат гюнюнде де алимлеге бара инсанлар, женнетде де алимлеге бара деп айта, гьатта женнетни ичинде де гьажатлы бола алимлеге деп айта. О саялы алимлер болмаса, алимсиз сыйлы болмай. Алимлери болгъан заманда шо ерде дин де гючлю бола, динни ишлер де яйыла, шондан сонг шо ерге Аллагь берекет тёге. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагь Къуранда айта: «ولقد كرمنا بني آدم», – деп айта. Мен инсанны, адамны уланларын сыйлы этгенмен, инсанны. Нечик сыйлы этген шуну? Аллагьу Таала сыйлы этген илму булан, дин булан. Алимлер болуп, алимлерден табыла, амал болуп, Аллагьу Таала амал болгъан заманда сыйлы бола. Эгер амалы болмаса, амал этмек учун билме герек. Алимлер болмаса не бола? Алимлер болмаса, амалы пасат бола. Амалы пасат болса, о адамны дин этемен деп айтып, бир тарыкъсыз затлар этип тургъан булан дин болмай. Дин деп айта Аллагьдан, Пайхаммардан гелген зат. Ону уьйренмек учун алимлер болма герек. Алимлерин болдургъан сонг, алимлерине тынглап, артына тюшсе, шо адам, шо жамаат талайлы бола, сыйлы бола ахыратда да. Дюньяда сыйлы болгъандан къайры, ахыратда да сыйлы бола. Амма илму булан дин ёлунда амал этмесе, ахыратда этген амаллары пайдасыз бола. Пайдасыз болмас учун этиле. Къуранда Аллагьу Таала бир дагъы аятда бар айтгъан. Бу Аллагьу Таала яратгъан заманда малайиклеге айтгъан деп айта, адамны яратгъынча алдын герли: «Гьей мени малайиклерим, мен инсанны яратаман ер юзюнде. Шол инсанны яратмакълыгъым, шол инсан сизден, гьей малайиклер, сыйлы болажакъ», – деп айтып айтгъан. О заманда малайиклер сёйледи деп айта бир-бирине. Аллагьу Таала инсанны яратаман деп айта. Инсан бизден сыйлы болажакъ деп айта. Нечик бола? Биз миллион, миллиард йыллар бола Аллагьгъа къуллукъ этип турагъаныбыз, барлыгъыбыз. Бизден сыйлы халкъ, бизден бек билеген халкъны Аллагь яратармы экен деп айта. Аллагьу Таала Адам пайхаммаргъа шо заманда илму билдирген, илму, алим этген. Аллагьу Таала алим этип, о заманда малайиклени де чакъырып, адамны да чакъырып, олтуртуп йиберип сорагъан деп айта. Муна гьана адам, муна сиз арасына гелтирип мусаммаятланы, Аллагь дюньяны аввалындан ахырына болгъунча яратажакъ, тюрлю-тюрлю, гьар заманда гележек, янгы болажакъ затланы барысын да салып, адамгъа да, малайиклеге де сорагъан заманда, малайиклер бирисине де жавап берип болмагъан, адам буса барысына да алим болмакъ саялы, Аллагь илму билдирмек саялы барысына да жавап берген. О заманда малайиклер хатагъа тюшгенин билип, Аллагь яратып болагъанын билип, шондан сонг илмугъа мюкюр болгъан. Аллагь илму берген сонг, Аллагь яратып бола экен деп. Шо кюйде, къардашлар, илму булан сыйлы бола. Адам малайиклерден илму булан сыйлы болду, къардашлар. Шо кюйде ахырат, дюнья, дюньяда биз гёребиз, илму бар пачалыкъланы гёребиз, нечик алгъа гетген олар. Шону йимик ахыратны илмусу да, къайсы заты юртда, шо юртда алимлер кёп болса, алимлер, шолар ахыратда сыйлы бола. Шо алимлери бар юртну къабурларыны оьлгенлери де сыйлы бола. Савлары неге сыйлы болмасын? Къабурларыны оьлгенлери де сыйлы да бола, талайлы да бола. Неге? Муталимлер, алимлер бар юртда, бир юртдан оьтюп гетген заманда 40 гюнге ерли азап гётериле буса, муталимлер, алимлер яшайгъан юртну къабурларына азап болуп боламы? Болмай. Сен алимлер, къардашлар, тангала къыямат гюнде тарыкъ бола, бугюн де тарыкъ бола. Юртдагъы пасатлыкъ, эски ишлер тая. Оьзюнден сонг къыямат гюн болгъан заманда: «Я айюгьаллазина аману къу анфусакум ва агьликум нара», — деп Аллагь айтгъан: «Гьей, муъминлер, оьзюгюзню де, агьлю яшларыгъызны да жагьаннамны отундан сакълагъыз», — деген. Жагьаннамны отундан нетсе сакълатып бола? Намазны герти кюйде билсе, динни билдирсе герти кюйде, ораза тутма герек, гьажны нечик къылма герек, динни ишлерин билдирген заманда илмудан табала сакълап бола ону. Бизин яшларыбыз алимлер болса, Къуран билсе, эдеп билсе, илму билсе, акълу билсе, о заманда ата-анагъа уллу даражалар бола ахыратда. Тангала къыямат гюн магьшарны майданында бир яшны гелтирип йиберип, Къуран билеген яшны, гьафиз яш болсун биле, Къуран билеген яшны охутуп йиберип Къуранны, Аллагьу Таала рази болуп айтар деп айта: «Шу яшны ата-анасын гелтиригиз», — деп. Гелтирер деп айта ата-анасын. Гелтирген заманда гюнню де, айны да ярыгъындан да бек ярыкъ береген тажны гелтирип гийдирер деп айта сыйлап Аллагьу Таала. Адамлар жагьаннамгъа барайыкъмы, женнетге барабызмы экен, биз не болабыз деп турагъан заманда, Къуран охугъан яшны ата-анасы Къуран охутмакъ учун, Къуранны сатып алмакъ учун, шогъар динни ёлуна тюзетмек учун шолай таж гийдирген заманда дагъы не тарыкъ? Мисали, бир дагъы гьадисде де бар, бир гелген бир хабарда да бар. Бир пайхаммар гетип бара болгъан деп айта. Бир пайхаммар гетип барагъан заманда, бир юртдан табала оьтюп барагъан заманда бир къабурну къырыйындан оьтдю деп айта. Ол къабурну ичинде азабы бар эди. Пашман да болуп, бу пайхаммар гетди деп айта, бу азапны ичине, азапгъа, о гишидеги къыйынлыкъгъа, яман гьалгъа къарап. Бир нече йыллардан сонг геле шонда. А бу вакътиде о оьлген гишини айлы къатыны болгъан, къурсакъда яшы булан. О анасы буса, о яшны тувгъан заманда, бираз уллу болуп, гьакъылы гьазан англайгъан болгъан заманда: «Балам, бизге оьлюм бар. Биз Аллагьны алдына барма герекбиз. Бугюн биз Аллагьны алдына онгарылмасакъ, тангала биз геч бола. Гьали сен Къуран оху гьали», — деп айтып, ону мадрасагъа Къуран охума йибере. О яш Къуран охуй. Ол пайхаммар къайтып гелеген заманда, оьзюню затындан бир 15 йыллардан сонг гелеген заманда къараса, шо къабургъа къаршы болса, ол къабурну ичи ниъматдан толгъан, женнетни тепсилери, женнетни халатлары, тамаша болуп, шюкюр этип Аллагьгъа, йыгъылып: «Я Аллагь, — деп айта, — бу не арив гьалдыр. Гетегенде мен бек къыйналгъан эдим, йылагъан эдим, бу гьалны аривюне», — деп айтып, Аллагьгъа макътав этип, сонг Аллагьгъа тилей: «Аллагь, муну гьикматын магъа билдир, не болду?» — деп айтып. Аллагьу Таала билдирген: шол къатын шо баласын Къуран охума йиберди, 7 йыл битген заманда. «Мен, — деп айтып айтгъан Аллагьу Таала, — бир адамны баласы мени каламымны къолунда да тутуп, охуй туруп, атасына, анасына къабурда азап берип боламанмы?» — деп айтды. Къардашлар, бу муталимлер просто муталимлер тюгюл. Булар ахырат бизин къабурларыбыздагъы азапны гётерген аталар, уллу аталар, уллу аналар, къардашларыбыздан азапны гётерген бир нур берекетлер булар. Шолай берекетлерден бизин яшларыбыз да болсун. Бир дагъы бир пайхаммар бир юртдан оьтюп барагъан заманда бир юртгъа къаршы болгъан. Ол юртну аривлюгюн, санын, суалын айтып болмайгъан кюйде. Агъагъан оьзенлери, чарнайгъан къушлары, яшыл бавлары, бакъчалары, ойнайгъан гийиклери. Бек тамаша да болуп, шюкюр этди деп айтды бу пайхаммар. Гьали бу пайхаммар дагъы бир нече 15-20 йылдан сонг о бириси хабарда йимик къайтып гелгенде къараса, о юртну уьйлери де, пурхалары да сынып, тёгюлюп, тереклери де къуруп, агъагъан сувлары да токътап, жанлары жанында чарнамайгъан болуп тапгъан къушларын да. Йыгъылып пайхаммар йылады деп айта: «Я Аллагь, бу юртгъа не балагь гелди?» — деп. Аллагьу Таала айтды деп айта: «Гьей, мени пайхаммарым, шо юртну агьлулары динни къойду. Олар динин ташлагъанда мен оланы дюньясын буздум», — деп айтды. Аллагьу Таала дин этсе, шо юртгъа берекет тёге. Динин бузса Аллагь, дюньясын да буза, ахыратын да буза. Динин тургъузгъан заманда Аллагь ахыратын да тургъуза, дюньясын да тургъуза. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Къуранда Аллагь айта: «Валав аннагьум аману». Шол мен яратгъан муъминлер, герти иман салгъан эдимиса инсанлар деп айта. واتقوا, мени буйрукъларымны да юрютген буса эди, намаз къылып, ораза тутуп, жумагъа барып, гьажгъа барып, о жамаатгъа юрюп, Къуран охутуп, иман, ислам булан яшларын мадрасалагъа йиберип. Аста, аста, Мугьаммад Расул. Аллагьу акбар. Шулай этген эди буса, ولو أنهم آمنوا, мен яратгъан муъминлер иман салгъан эди буса, واتقوا, Аллагьдан къоркъгъан эди буса тийишли кюйде, لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Мен олагъа кёкден берекетни янгурну тёгер эдим. Ерден оьсюмлюклени чыгъарар эдим деп айта. Бавлар, бакъчалар къуруп, ичинде гьайван-малы булан бай этер эдим деп айта Аллагь. Аллагь дин, муъминлер, биз юртну халкъы динни гёрсетген заманда, иман салгъанда, Аллагь шо юртгъа берекет тёге, къардашлар. Умар асгьаба гьали кёп, къардашлар, кёп айтыла. Атасын тёбелеп къойду, анама уруп къойду, магъа тынгламай, наркотиклени къоллай, ички иче, алкаш болду, уручу болду улан, тутмакъгъа гетди. Къайгъыдан кёп не де бар. Неге бола? Неге тюгюл динни биз яшдан башлап уьйретмейгенге, мадрасабыз ёкъгъа бола. Яшланы гиччи заманында биз етигинде мадрасагъа да йиберип, эдепни де, иманны да, Къуранны да, гьакъылны да берсек, уллугъа да гьюрмет болажакъ, ата-анагъа да гьюрмет болажакъ, хоншугъа да гьюрмет болажакъ, жума-жамаат да болажакъ, шо юртну бавлары, бакъчалары да болажакъ, агъагъан оьзенлери де болажакъ, яшыл тавлары да болажакъ, ойнайгъан къошлары да болажакъ ичинде ашай. Умар асгьаба радияллагьу ангьугъа гелип бир гиши айтды деп айта: «Я Умар, мени уланым мени тёбеледи», — деп айта. Багь, уланы атасын тёбелеме яраймы деп айта. Уллу эдепсизлик чи ол, этме яраймы экен деп ойлашгъан. «Валлагь, мени уланым мени тёбеледи», — деп айта. Умар ойлашып бара: «Гьей, сени уланынга Къуран билдирдингми сен?» — деп айтгъан. «Билдирмедим», — деп айта. «Уланынга эдеп билдирдингми?» «Билдирмедим», — деп айта. «Илму билдирдингми сен бир огъар?» «Билдирмедим», — деп айта. «Нетсин дагъы? Сен гьайван йимик тургъансан, сен де гьайванлар арасына гиргенде, гьайван да бесине гелип сагъа да ургъан», — деп айта. «Гьайвангъа ошап юрюгенсен», — деп. Масала, къардашлар, биз гьайвангъа ошама ярамай. Адам адам ёлун, оьзюню инсан ёлун билме герек. «ولقد كرمنا بني آدم». Мен адамны уланын, инсанны сыйлы этгенмен дей. Не булан? Иман булан, дин булан, гьакъыл булан, илму булан Аллагь сыйлы этген, оьзюню сыйлы ёлунда сакъласа. Тангала да къыямат гюнде шол инсан бунда дюньяда сыйлы юрюген, ахыратда да сыйлы болажакъ. Эгер бугюн оьзюню сыйсыз этсе, эсик этсе, ахыратда да эсиклерден болажакъ шо. Шолардан болмайыкъ, я Аллагь. Бизин мадрасалар бизин муталимлерден толсун, я Аллагь. Ичинде илмудан толсун. Айтыла бола, къарагъанда айтылагъан сёз де Жюнгютей 12 юртгъа къарай болгъандыр. Валлагь, мени эсиме гелди, шу межитге къарагъан заманда арывлугъуна, алдынгъы эски старый межитлер, эски межитлени ичинде шулай арывун гёрмеген заманда, валлагь, 20 юртгъа да къарай болгъандыр шулар. Гьали буса дин янына, илму янына магъа айтгъан заманда, ва Къадардан, ва бар ерден, башгъа ерден гелип, я ичкичилер бар, ва Жюнгютейде паланлар да бар, аланлар да бар деп, шагьарда бирлер намаз къылмай деп айтып магъа айтгъанда, мени юрегим авурта. Ярамас, къардаш, шу Жюнгютейде шунча арив уллу межит де булан, шу халкъгъа айып этме ярамас деп. Шолай болмасын учун бугюн, къардашлар, мадрасаны къоллама герекбиз. Гьали жюнгютейлени ичинде 40-гъа ювукъ охугъан алимлер бар. Дагъыстанда бизин йимик алимлер ёкъ деп айтагъан кюйде айтма сюеген, яхшы бажарма да бажаргъан, герти де айта, Гьюсейин йимик, Абдулла йимик, Ислам йимик, Али йимик уланлар да бар. Артында токътагъан дагъы да оьсюп-оьсюп алимлер болуп гелеген дагъы да алар да бар. Мен дагъы да яшларымны да гёремен, дагъы да илму охума гёремен. Олар, иншааллагь, Жюнгютейни лап биринчи ерге салып, алгъа салыр деп де эсиме геле. Болма герек. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге. Тангала къыямат гюн Пайхаммарны артына тюшюп, сыратдан да яшмини йимик оьтюп, женнетлеге гьисапсыз, суалсыз, алимлерибизни, муталимлерини артына да тюшюп, женнетлеге гирмеге, уллу ата, уллу аналаны да, туважакъ балаларыбыз да, барыбыз да бирче гирмеге насип болсун, я Аллагь. О саялы, къардашлар, янгыз алимлеге, жамаатгъа ташлама ярамай. Къатынлар, мен Жюнгютейни жамаатларын, къатынларын гёрдюм муна ишлеп 5 йылны узагъында. Валлагь, Дагъыстанда бир ерде де гёрмегенмен Жюнгютейни жамаатыны къатынларын, къатты къатынларын. Мен англагъан эдим, имам Шамил дав этеген заманда къатынлар алып къылычын да дав эте болгъан деп. Вагь, болгъанмы экен шулай деп эсиме геледи. Жюнгютейни жамаатыны къатынларын гёрген заманда, межитни алагъанда, оьре тургъан къайдасын гёрген заманда эсиме гелди. Валлагь, шолардан шуларча артда къалмайды. Шулай дурду. Гьали де къатынлардан тилев, шо кюйде сиз эр къардашларыгъызны яшларына да, оьзюгюзню яшларыгъызгъа, яшларыны яшларына да айтып, мадрасагъа бардыгъызмы, гелдигизми, билемисиз Къуранны? Гьайгьыз деп айтып, шолар булан сююнгенигизни сюемен. Шолагъа айтгъаныгъызны сюемен. Аллагь тавфикъ берсин. Амма бир дагъы да байлагъа да айтма сюемен, байлар. Байланы байлыгъындан пайда ёкъ. Муталимлени, пакъырланы дуасы болмаса, байланы байлыгъына балагь геле. Байланы бир бай къурдашыбызгъа, атын айтмай къояйыкъ, Абулкъагьир гьажи деп, Къазанышны къадиси де, мен де бир бай адамгъа айтдыкъ. Шону 1000-ден кёп къою да бар эди. Нече къошлар, гьайваны да бар эди. Гьайван туварлары да бар эди. Кёп уллу тирманлары, затлары да бар эди шо гишини, оьлген гишини, заправкалары да. Биз шогъар барып айтдыкъ: сен садагъангны чыгъар. Закат чыгъармаса ярамай. Не де инсанны оьзюн алып гете, не де малын тайдыра. Шо закат яман зат. Шо закат чыкъмаса ярамай, 40-дан бири деп айтдыкъ. 1 манат, 1000 манатдан 25 манат. О гиши садагъа этмеди. Бир аз да къалмады. Малын алып гетген буса, о къалыр эди, жыяр эди малны, амма оьзюн алып гетип къалды. Малы гетген биревню къолунда къалды. Суалы тангала къыямат гюню огъар болажакъ. Байлар байлыгъы булан садагъа этигиз. Турциядан уллу алимлер гелген заманда Буйнакскини межитине айтды: «Гьей, халкъ, – деп айтды, – къырдан ташып мадрасаны юрютюп болмай», – деп айтды. «Къырдан ташып мадрасаны юрютюп болмай. Мадрасаны юрютмек учун, – деп айтды, – бир хатманы, бир гесекни авзугъузгъа салгъан заманда, бириси гесекни алып барып муталимлеге беригиз», – деп айтды. Шо кюйде сакълама герек муталимлени. Умар асгьаба радияллагьу ангьу Пайхаммар сорады деп айта: «Я Умар, – деп айта. Умар игит, исламны игити, динни байрагъы. – Я Умар, нечик сюесен мени?» – деп айта. «Валлагь, яшларымдан да, къатынымдан да, оьзюмден де сонг сени сюемен». «Гьа, иманынг камил болмагъан экен, Умар», – деп айта. О заманда бираз заман гетген заманда дагъы да: «Умар, нечикдир сени сюеген кююнг мени?» «Я Расулаллагь, – деп айтгъан, – гьали яшларымдан да, агьлюмден де, малымдан да, бар затдан сени сюемен», – деп айтгъан. «Гьа, гьали болду сени иманынг камил», – деп айтгъан. Бизин иманыбыз камил болур. Шу муталимлер ачмы экен деп айтып, бизин ашыбызны авзубузгъа салагъан заманда, къартыллай туруп, къоркъуп, шу муталимлер автомат тюгюлмю экен деп ойлашагъан болгъан заманда. Шолай болгъан заманда. Динни шолай алгъа салсакъ, шо заманда ахыратда биз сыйлы болабыз. Аллагьны да, динни де, Къуранны да, илмуну да алгъа салып, шону артындан биз турмагъа герек. Тангала къыямат гюн дёрт тюрлю адамлар женнетни алдына баргъан заманда, алимлер де, гьажилер де, къазават этгенлер де, чомартлыкъ этгенлер, садагъа этгенлер де, дёрт де тюрлю адамлар женнетни алдына баргъан заманда эришежек. Алимлеге де бу шагьитлер айтажакъ деп айта: «Биз Аллагь учун къазават эте туруп, малыбызны чы неге харжламадыкъ? Къаныбызны да тёкдюк Аллагь учун. Биз женнетге биринчи гирмеге герекбиз», – деп айтар деп айта. Аллагьу Таала оланы эришивюне Жабрайыл малайикни къади этип йибере гьукму этмеге. О заманда Жабрайыл малайик сорай деп айта: «Гьей шагьит, сен кимден билдинг, кимден уьйрендинг? Ким уьйретди сагъа шагьит болмаса, Аллагь учун, дин учун къазават этсе, женнетге баражагъын кимден билдинг?» «Алимлерден билдим». «Алайса сен алимлеге эдеп эт», – деп айта. «Алимлени алгъа чыкъма къой, сени устазынг экен алимлер», – деп айта. Сонг артда не бола? Алимлер къойгъан заманда гьажилер айта, ола гьажилеге сорай Жабрайыл малайик: «Сиз неге сюесиз?» «Неге тюгюл, йыракъ ёлгъа, алдынгъы заманда гьали автобуслар, самолётлар булан биз баргъан булан, 5000 километрге исси ерде, сувукъда, иссиде, узакъ ёл, аврувда, не тюрлю балагь да болагъан, шу 5000 километрге гьажгъа бармагъа рагьат затмы? Биз йыракъ ёллагъа малыбызны да харжладыкъ, савлугъубузну да харжладыкъ, Макканы иссилигине де чыдадыкъ. Биз де гьаж къылгъан, биз де тийишлибиз шу биринчи женнетге гирмеге», – деп айтар дей. О заманда сорар деп айта Жабрайыл малайик: «Гьей гьажилер, сиз кимден уьйрендигиз гьаж къылгъанда болгъан даражаны, савапны? Бир гиши гьаж къылгъан заманда 400 адамгъа шапаат этмек гюч бола», – деп айта. «400 жагьаннамгъа гиреген адамны оьзю булан женнетге алмагъа ихтияр бере», – деп айта. «Сизге булай даража болагъанны сиз кимден билдигиз?» – деп айтар. О заманда: «Биз алимлерден билдик. Къадибиз айта эди, Гьюсейин айта эди. Алим, алайса эдеп тутугъуз алимлеге», – деп айтар. О заманда сонг айтар деп айта бириси чомартлагъа: «Сиз неге сюесиз?» «Валлагь, биз эртенден ахшам болгъунча женнетге гирмеге», – деп сорагъанда, «Эртенден ахшам болгъунча биз терибизни этип, терибизни де тёгюп ишлеген къыйыныбыз булан къазангъанланы биз Аллагь учун садагъа этдик. Шо малны чархындан айырмагъа къыйын зат бола. Жанындан айырылагъанча да къыйын зат чархындан айырмагъа малны. Биз шону айырып болдукъ чархыбыздан деп айта. Дагъы гертиден де герти, къызгъан гишини алдында, садагъа этме тюшген заманда гёзлерини алдында яллай деп айта ялын. Шо ялынны от сёндюрюп, биз садагъа этип болдукъ деп айта. О заманда булагъа сорар деп айта. Гьали бу ерде айтайым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелген бир гиши, яхшы гиши болгъан, «Я Расулаллагь, менден гечмеймикен?» деп айтгъан Аллагь. «Амма бир уллу гюнагьым бар мени». «Не гюнагьынг бар? Не гюнагьынг бар?» деп айтгъан. О заман айтгъан: «Намаз къылмадынгмы? Къылдым. Ораза тутдунг, жумагъа бардынг, бардынг. Не гюнагьынг бар? Гюнагьынг уллуму, тавлар уллуму?» «Валлагь, мени гюнагьым уллу». «Кёклер, етти де къат кёк уллуму сени гюнагьынг?» «Мени гюнагьым уллу». «Арш уллуму, Аллагьны рагьматы уллу?» Сонг бу айтгъан деп айта о заманда: «Не гюнагьдыр сени гюнагьынг?» «Бир садагъа этме тюшсе, бир пакъыр гиши, муталим гиши алдыма гелсе, яллайман от къызгъанчлыгъымдан, болмайман». О заманда Пайхаммар айтды: «Шо отунг мени де яллата къойду, тай алдымдан», — деп айтды. Гёрдюнг? Шолай къызгъанчлыгъын да синдирип, Аллагь учун садагъа этген чомарт гиши айтар: «Мен гирме герекмен женнетге», — деди. «Чархымдан малымны айырып болдум мен», — деди. Жабрайыл малайик айтар деп айта: «Сен чомартлыкъны савабын кимден билдинг?» «Алимден билдим». «Алай буса алимге къой», — деп айтар. Ма. О заманда алим гиши айтар деп айта: «Алим гиши, сен гирме герексен». «Валлагь, мен гирмеймен», — деп айтар дей алим гиши. «Мен гирип боламан, мен илму охуп боламан, о чомартланы къолу болмагъан эди буса», — деп айтар. «Чомартлар алдын гери гирсин, алдын булан женнетге, шону арты булан сонг гирейик биз», — деп айтар. Къардашлар, чомартлар женнетге башлап гирежек. Чомартлыкъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, женнетден дюньягъа багъып саллангъан бир бутакъ, шол бутакъдан емишни ашайгъанда йимик, бир терекден емишни ашайгъанда йимик, чомартлыкъны тутгъан гиши женнетни бутагъын тутгъан гиши. Шо женнетни бутагъын тутгъан гиши къайда бара? Женнетге бара, къардашлар. Бизин чомартларыбыз да женнетге баражакъ, мадрасаны сакълагъан. Сиз муталимлени гёргенде, шу Гьусейин айтгъанда йимик, женнет агьлю халкъны гёрдюк деп ойлашыгъыз. Муталимлеге, алимлеге къарамакъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, ибадатдыр деп айтгъан. Каъба уьйге къарамакъ ибадат бола. Каъбагъа къарамакъ ибадат йимик, муталимлеге къарамакъ да ибадатдыр. Гёзню ибадаты шу. Шо муталимлени тойгъан заманда ашдан тоюгъуз. Шолар сувдан тойгъанда сиз де сувдан тоюгъуз. Шоларгъа яхшы буса, сизге де яхшы болсун. Шолай сакъласагъыз, шу мадрасадагъы да муталимлер де, алимлер де толур, юртугъуз да, юртугъуз да берекетден толур. Аллагьны алдында бетигиз ярыкъ болур. Алимлер болгъанда рагьмат болагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де гьадисинде бар: Аллагь бир къавумгъа рагьмат этме сюйсе, шо къавумда алимлерин кёп этер деп. Алимлер кёп болгъан заманда, муталимлер кёп болгъанда, гьар тайпадан алимлер болгъанда, о алимлер насигьат эте туруп, о халкъ о алимлени артындан тюшюп, бары да бирче женнетге барыр, шо халкъгъа уллу рагьмулар тёгюлер деп айтгъан. Я Аллагь, дагъы Жюнгютейни жамааты, я Аллагь, алда етти аталаргъа ерли гетген алдыйланы да къошуп, туважакъланы да къошуп, я Аллагь, женнетге алып барагъан бир мадрасаны къурмагъа сизге насип болсун, я Аллагь. Шолай муталимлер де чыгъармагъа, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биз ярты тутсакъ, бизин де ярты тутажакъ. Биз Пайхаммарны герти тутсакъ, гьадислерин де, Аллагьны аятын, Аллагь да бизин Пайхаммарны герти тутажакъ, къардашлар. Ол къыйынлы къыямат гюн къыйын, гьатта магьшарны майданында дюньяны кёгюне тюшюп, кёкде еттинчи къаты кёк, дюньяны кёгюне тюшюп, магьаявлар къатты къайнайгъан къазан йимик къайнар деп айта. Шо заманда чарасыз болуп акъырар, къычырар адамлар деп айта. Къайсы жагьаннамгъа салса да ярар эди бизин, шу магьшарны майданын къыйынлыкъдан къутгъарса бизин Аллагь деп айтар. Шо заманда ким гележек кёмекге? Алимлер гележек кёмекге шо заманда сизге. Сиз кёмек этген сизин садагъагъыз, муталимлеге этген, пакъыр-мискинге, бу муталимлеге этген садагъагъыз гелип, сизин уьстюгюзде шо гюнню иссилигин тийме къоймайгъан бир салкъын болуп, халкъы болуп токътажакъ. Шол къыйынлы къыямат гюн бары да халкъгъа шолай исси болмай, къардашлар. Аллагьны буйругъун этип, жумагъа да барып, жамаатгъа да барып, гьажгъа да барып, яшларына илму да билдирип, дин де билдирип, Къуран да билдирип юрюген муъминлеге шо ерде шолай къыйынлыкъ болмай. О капирлеге, мунафикълеге бола, ярты бусурманлагъа бола. Амма динни тутгъан муталимлени де, динни де, алимлени де, исламны да, Аллагьны да сюйгенлер бир яшыл бавларда агъагъан сувлар да булангъы, Аршны салкъынына деп таянып, шонда арш салкъынына деп, шонда сув да иче туруп, гьисап-суал. 50 000 йыл къыйынлы болгъан заманда гьисап-суал, бир адамлар 50 000 йыл къалажакъ деп айта. О адамлар эки ракаат чакъы да гетгенин де билмей къалып, шо 50 000 йылны айтар деп айта. Гьисап-суал 50 000 йыл.